ntabwo ari uburyo bagaragara bibagira aba mbere gusa mu Rwanda, ahubwo uburyo baseka, imyambarire, imvugo zabo, ibi ni bimwe mu bituma amatwi y'ubyumvise atwarwa, ndetse akanihutira kureba niba iby'amatwi abona bihura n'iby'amaso yumva. Uru ni urutonde rw'abasore 10 ba mbere bakunzwe n'abakobwa benshi mu Rwanda. Njye nitwa Bakis Christian, guhaye ikaze. Twihuse cyane turahera ku mwanya wa 10 tumanuka kugeza ku mwanya wa mbere. Akaba ari nawe uhiga abandi bose mu gukundwa n'abakobwa benshi mu Rwanda. Ku mwanya wa 10 turahasanga Roskana. Umubiri we, imyambarire ye ntabwo bikurura gusa abakobwa, ahubwo abagore bubatse bibashwanisha n'abagabo babo. Uyu Roskana akurikiranwa n'abarenga 126,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Ikirenze ibyo agakurikirwa n'abarenga 182,000 ku rubuga rwe rwa YouTube. Kugeza kuri uyu munsi akaba amaze gushyira hanze indirimbo ze zisaga 3, ndetse n'amakorabo atandukanye yakoranye n'abahanzi b'ibyamamare cyane mu Rwanda, harimo nka Element ndetse na Bruce Melody. Ku mwanya wa 9 turasanga Christopher Muneza. Uburyo aririmba, ibi nibyo bituma umvise indirimbo ye atwarwa, bikamugira umusore uri ku mwanya wa 9. Akurikirwa n'abarenga 438,000 ku rubuga rwe rwa Instagram, ndetse agakurikirwa n'abarenga 274 kuri YouTube channel ye. Ku mwanya wa 8 turasanga DJ Benda. Uburyo abyina, ibi nibyo bitanga itandukaniro ku babyinnyi bose. Ibi nibyo bituma yigarurira imitima y'ibihumbi by'abakobwa. Aha akurikirwa n'abarenga 264 ku rubuga rwe rwa Instagram. Ariko iyo bigeze kuri TikTok, ahabwa ikamba kitwa umwami, kuko akurikirwa n'abarenga 652,000. Ku mwanya wa 7 turasanga Juno Kizigenza. Guseka kwe, ibi bituma amaso y'ubibona atarambirwa, ndetse agahora yifuza kumubona aseka, nibyo bimushyira ku mwanya wa 7. Akaba akurikirwa n'abarenga 374 ku rubuga rwe rwa Instagram, ndetse agakora ibishobora bake kuri YouTube, kuko akurikirwa n'abarenga 495. Ku mwanya wa 6 turasanga Ian Kagame. Siporo akora, uburyo yitanga kugira ngo arinde umutekano, nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ibi bituma yigarura imitima y'abakobwa benshi cyane, aho akurikirwa n'abarenga 112 ku rubuga rwe rwa Instagram. Aha iyo mpageze si bisaba kuvuga, kuko ibikorwa byabo bibagira aba mbere 5. Aba nibo bakunzwe n'abakobwa benshi cyane mu Rwanda. Ibuka gukanda subscribe kugira ngo uhorane ibyishimo bitarangira. Ku mwanya wa 5 turasanga Israel Mbonyi. Icyambu, gukora umurimo w'Imana, kwitanga kugira ngo ijambo ry'Imana rirusheho kugera kure cyane. Ibi nibyo bituma yigarura imitima y'abakobwa batari bake mu Rwanda. Akaba ari we mwami wa YouTube, aho akurikirwa n'abarenga 2,000,000. Ndetse kuri Instagram ye agakurikirwa n'abarenga 910,000. Ku mwanya wa 4 turasanga Tiger The Ben. Igisobanuro cyo gutera neza k'umubiri. Akaba n'umugabo wubatse, aho yashakanye n'uwitwa Uwikeza Pamela. Ntibikuraho ko aguma gukundwa n'abakobwa batari bake mu Rwanda. Aha akurikirwa n'abarenga 1,000,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Byagera kuri YouTube agakurikirwa n'abarenga 529. Ku mwanya wa 3 turasanga Alitwan Big Man Chris Easy. A1 ntibimusaba guhangana kuko arayoboye. Chris Easy kuva muri GT Business Group. Akurikirwa n'abarenga 490 kuri Instagram, ndetse n'abarenga 652 kuri YouTube channel ye. Ku mwanya wa 2 turahasanga umwami w'agasobanuye Kimomo, inyangamugayo ryahamye, ngombwa, inkingi ya mwamba, Rocky Kimomo. Uburyo asobanura filime bituma twese tumukunda, byagera ku bana bato, ku buryo ucyumva ari we wasobanuye filime iba yarangije kuba nziza. Ibi bimushyira ku mwanya wa 2 mu basore bakunzwe kurusha abandi mu Rwanda. Akaba akurikiranwa n'abarenga 712 kuri Instagram ye. Naho kuri YouTube channel ye ya Rock Entertainment akaba akurikirwa n'abarenga 1,300,000. Ku mwanya wa mbere turasanga umusore. Umubiri we, amaso ye, ijwi rye rituma bamwumva bamukunda, ndetse abakobwa bakamanika amafoto mu cyumba.
kugira ngo babone igisobanuro cy'umusore mwiza, abandi bakamugira wallpaper muri telefone zabo. Ibi nibyo bimushyira ku mwanya wa mbere mu basore bigaruriye imitima y'abakobwa mu Rwanda. Akurikirwa n'abarenga 470 ku rubuga rwe rwa Instagram, akanakurikirwa n'abarenga 573 kuri YouTube channel ye ya Element L. Umuhanzi akaba n'umuhanga mu gutunganya indirimbo, aho amaze gushyira hanze indirimbo zitandukanye nka Kashe, Fou de Toi, Milele, Tombe ndetse n'Amaso aherutse gushyira hanze mu minsi mike ishize. Nge nitwa Bakis Christian, ndagushimiye.